doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Amen. Marede mahita sian buku ende nomor 40 ayat 1 dohot ayat 2. Hasbe marohamuna mati gorohai nang rodo rajamuna maboan tuai dang marbanggar tabi anggoding arorona alai tugdogogona padahon jeai nang dilului rohana disusonang nai di surga bangsana kerajaan nai mainai nguni dope di tanon sangapna dung tulus besakapna patar maisude. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma debata, puji hamuma goarna, palendes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jehovah do goarna, jala marolop-olop mahamu di jolona. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor ma mata nami, asa hutadahami hatuaon nami nasian hoi. Saito gihon mahami di akadalanmu, asa hutadahami ho hanguluan nami, manang mangolu manang mate pehami, marhite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu Advent patuluonon ima sian Yesaya bindu 40 sia ayat 10 tolu. Marolop-olop mahamu ale akalangit,
Jala Maria mahamu ale tanoon, pangiar ma suaram marulop-ulop, hamu ale akka dolok, ainunga diapul Jehova bangsona, jalanunga asi rohana di akka nadangolna, atong rak mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Ndada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sandok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Sai sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah. Lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hombar tuak kadosata. Jala endang dibaloson tuhita hombar tuak kahajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Hasangapun ma di debata na digijang. Amen.
Hatani debata turpuk epistel di minggu Advent patoluhonon ima sian Lukas bidutolu ayat 7-110 margati sorin mahita manjahasa. Asa didokma tuna torop naro padidihon diri natu ibana. Hamu anak ni ulok. Isedo nama ngajari hamu pasidik konri mas naro sogot. Ainung ngapola ape take tudaling niak kahau. Ope sitabaon do nasahau naso marparbuehon nadenggan jala sidabuhonoton do tu api. Jadi dia lusi manasida. Namar 2 baju lehon ma tu nasowadong bajuna. Jala naupeop si panganon songonima dibahen. Gabe didok ma tu nasida. Unang ma buat hamu lobi sianna niatur hontu hamu. Managam-nagam do bangsoi, diri pube di bagasan rohana, taringot ti si Johannes, atik beha Kristusi ibana. Di tangan nado purpuran, payason nama pardegianna, papungon nado emena tu sopona, alai tutungon nado hurak kami tu api nasoramitop. Ima sahatna, martua ma akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Hagogo ondo tapulaku Dodile ontu haditua Karupari audi togu-togu Garuk diki di odi ingat Ai hoba
tahatidak ko maha porseautai songon nahina-tidak kon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehoba ido ama pargugu naso hatu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di pangumuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora sudah amen. sejak dari dahulu.
Horas tabigema titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 12 Desember 2020 sada. Parmingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguan sadarion Minggu 12 Desember 2020 sada di Patupa pukul 6 WIB, 10 WIB, 10 tolu WIB, 10 6 tolu puluh WIB, dohot pukul 10 sia WIB, dohot hatontuan. Daya tampung di gereja Holan 375 halak di Ganup Parmingguan. Adorang so masuk tu gereja, jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. Dung keluar gereja, diwajibkan menekan tombol check-out di aplikasi Peduli Lindungi. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude parmingguani di Patupa marhiti tatap muka dohot live streaming. Pilihan tahun 2020 sada. Ruas naung pasahaton pilihan tahun 2020 sada dang sikop dope songona ta anggarhon di tahunon. Holan 34% dope. Mau lihat tema di ruas ni Huriata naung pasahat pilihan tahunna. Tu aka ruas naso mangalehon pilihan tahun 2021 dope di Pangido dohot gomos asa di pasahat masongon tada hamulia teta di aka pasu-pasu naung tajalo sian tuhata. Padidion Nabadia Minggu 10 sia Desember 2020 sada di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupaon ni Huriata do Padidion Nabadia tu poso-poso. Ruas ni Huriata nanaing mambuan dakdanak lahu majalo Padidion Nabadia asaro mendaftar dohot marguru di hari Jumat 17 Desember 2020 sada pukul 16.30 WIB di gereja. Huhut dibuan mas surat pengantar sian situawik dohot kartu keluarga Huria. Rapat Huria. Mardomu tu kehadiran peserta rapot Huria dang memenuhi quorum. Rapot Huria nanaing di Patupa hari Sabtu 11 Desember 2020 sada ditunda gabe tu hari Sabtu 10 Desember 2020 sada pukul 10.30 WIB. Pinangido dohot gomos tusude peserta rapot ima parhalado dewan ketua seksi utusan kategorial yayasan Sinantam panitia Rawamangun Center badan audit dohot utusan Ganupwik asaroma madohoti rapoti tepat waktu. Barita Natal. Barita Natal ni Huriata boima tajaha di harotas titing ni Huriata. Pelayanan tu dewan-dewan. Dewan Koinonia Jumat 10 Desember 2020 sada paduan suara Ina Gloria nunga patupahon kunjungan tu Yayasan Gerasa di Rawalumbu Bekasi. Kegiatan na di Patupa ima Christmas Carol dohot pasahaton kado Natal berupa boras dohot perlengkapan mandi nani uluhoni padita osator Simanjunta MTH. Jala minggu sadarion 12 Desember 2020 sada di Patupado kunjungan tu gereja Oikumene Sindang Raya Cianjur. Kegiatan na di Patupa ima makan bersama, Christmas Carol, dohot pembagian sembako nani lohoni padita Benhat Pangaribuan MTH. Dewan Marturia Senin 20 Desember 2020 sada pukul sia Seksi Sending Gereja HKBP Rawamangun Patupahon perayaan Natal rap dohot lapas kelas sada Cipinang. Marhite online dohot tema Cinta Kasih Kristus. Hari Senin 27 Desember 2020 sada pukul 10 WIB Natal marginal maringanan di gereja. Seminar pemberdayaan perempuan Partohonan HKBP. Seminar pemberdayaan perempuan Partohonan HKBP 2020 sada nunga di Patupa na di tanggal 21 Desember 2020 sada nasalpu. Rekomendasi nani hasil hon di seminari boy mata jaha di rotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Titing naing marbagas. Titing paduahon. Sada
Neng majalo pasu-pasu parbagason ma Joseph Danovan Sihombing, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kayu Putih Kafling Polri, anak ni Amata Sarli Victor M. Sihombing, tubuh ni Nata Ladus Boru Situmorang, Dohot Orowana, Mariza Ovani Malau, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Utan Kayu Kayu Manis, Boru ni Amata Simon Malau, tubuh ni Nata Aan Fatimah Boru Sitanggang. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Desember 2020 sada pukul 8 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Neng majalo pasu-pasu parbagasan ma Ilo Cukwe Meka Cidubem, ruas ni Gereja Saint Mark Cathedral Church Isu Awaa South Nigeria, anak ni Amata Abel Dubuisi Ilo Nahinan, tubuh ni Nata Caroline Ko Makeonam Ilo Nahinan, Dohot Orwana Ari Asih Boru Sitorus, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Pulau Asem, Boru ni Amata Wafner Sitorus, tubuh ni Nata Situa Herminanti Boru Sirait. Pamasu-masuan hari Jumat 24 Desember 2020 sada di Gereja Saint Mark Cathedral Church Isu Awaa South Nigeria. Tuhatama nama sumasu parsaripeon nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumubi di julu ni Tuhata. Surat Parmahanion Sian Eporus HKBP. Tabegema surat Parmahanion Sian Eporus HKBP. Pea Raja Tarutung 2 Desember 2020 sada. Mandapoton na pinarsangapon sude ruas ni HKBP dot perantara Padita Resort di Inganan Nabi. Asini rohama dihamu dot dame sian debata amata sian anak na Tuhan Yesus Kristus dot sian todi parbadia. Puji-pujian dot mauliate mata pasahat tu debata pardenggan basai na patari parhon hita satu partikian di minggu Advent waeng. Di ujung ni bulan Agustus na salpu, nunga sumirsir tahilala pangonai ni virus koronai, tutu dang tardok hita dope naong matcohot panahiti. Alai nunga boy hita lumubang di ulaon siganup ari, nang dohot di napatupa kaparhubasan minggu di tongani huria, di huta nang diinganan naribur. Tung tahamuliate hondo usaha ni pinatudu ni pamareta ro disude aka tenaga medis na marhobas mangadopi pangurarat ni sahiti nama bahen menak nang pakilala atta. Mandapoton ujung ni bulan November na salpu tarbegedo barita na adong muse rumang ni panahait nados rumang natu virus corona 10 sia ima na ginowaran songon varian Omicron. Naung tarida nuaeng di Afrika Selatan. Jala nunga masuk tumanang 3 negara di Eropa. Gamang do rohata UBGI, alai akup ni hasigopon ni pamereta laho majagahon na naeng masa, ikon idaot tado, pabua sude na masai naeng mabuan hita songon huria lam tumakas jala matoras manada asi dohot denggan basana, nama joloani nguluta dohot uriana diganup tiki dohot pangalaho ni masiboan rumangna. Nuaeng pe di nama mongoti minggu-minggu adveton hita hut di nama kobasi olaon nama ragami di bulan Desemberon di bagasa gereja nang disude inganan nabi nuhul ni huria dohot panitia di gedung dohot di alaman ni huta takas mahita marojahan tu prokes na niaturhon ni pamareta parhobasoni. Songoni manang diganup huria na patupa ulaun nabadia, takas matong tajamoton asa totong mangihuton prokes na niaturhon ni pamareta parhobasoni. Domu tu parnakok ni hararat ni COVID-10 sia di Indonesia bulan Juni saat Agustus 2020 sada na salpu siala ni namulak duhuta bahat rakyat Indonesia. Asa unang masa muse songoni di bulan Desember 2020 sada dohot Januari 2022 naro marhiteon
pinangi dohon ma asa sude ruas ni HKBP uduk tu aturan na pinaruar ni pamaretatta taringot tu mudik manang mulak tuhuta. Tuhamu amanami inanami parhaladu dot sude ruas ni huria di sude inganan pinangido dohot gomos tung jamot jalamanat mahita di nama kobasi dohot mangihuton aka ulaun pakobasion di bulan Desemberon asa unang jupang parmaraan lumobi di nama jaga hita tu obas patuluhun pangurarat ni virus koronaon. Songonima sinosohon tu hita salhutna tuhata mana memargogohin hita diganop ulaon nang parubason di huria songoni nang ditongani masyarakat dot bangso bahen sangap di guarna. Selamat Hadven Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing nang pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaon aka si patu pauta bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriatta minggu sadarion mauliate. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti akateate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Sahalinari horas madihita saluhutna amanami inanami dongan sahuria selamat Advent na patuluhon. Hatani debata nagabe ojahan jamita di parsaorata di minggu sadarion ima na tarsurat di Sepania bidutolu mamukamai sian ayat 14 sahat rodi ayat 20. Tapai hutihutma songonoma hatani debata Maria ia maho ali Borusion, marolopolop maho ali Israel, marlasni roha maho jala marolopolop sian nasa roham ali boru Jerusalem. Nunga diucak Jahobau humna tuho, nunga disiapo musum, ai Jahoba rajani Israel do, di tonga-tongami, dang be idaonmu hinamago. Diari nasasadai, dohonon ni halak matu Jerusalem, unak koma biar, ali Sion, unang paleduk tangamu. Ai Jahoba de batamdo di tonga-tongami, ulu balang silehon tua do ibana. Marlasni roha situtu ibana midaho, hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana, marolopolop ibana mardongan puji-pujian midaho. Halan nagodok roha, aka naholang sian luhutani, papung woku do.
marharorowan sian hodona sida aka nanindo donan ni haurahon na sailaon. Idama marlulu maahu ditiki na sasadai do paksude aka na mga rupaho. Pamalumoku mahalak na mekat, jala papungoku halak na pinabali, jala bahenoku na sida gabe puji-pujian, jala marbarita di saluhutano haurahon na sida na sailaon. Ditiki na sasadai, togihonoku mahamu mulak tu tanomu, laos papungoku mahamu disi, ay bahenoku mahamu marbarita, jala gabe hamu liaon di tonga-tonga ni saluhut aka bangso ni tanoon, yadung hupaulak akan natarbuang sian hamu tujolo ni adopan muna, ninna Jahoba, ido yanggo sahatna. Amanami inanami naposo bulung ng sekolah minggu macailas situtu rohata molo tapamanat hatani debata naung tajaha tokinon. Ala tutu situtu dinamarat fen na patuluho kita ima namangodol hon lasni roha. Advent ketiga secara tradisional dalam tradisi kalender liturgi menekankan sukacita. Lasni roha ala lamujonok nama ari haroroni si paluai. Jadi ido tutu molotung somalna di pagalak tolu lilin. Jala dibahen may lilin na mera manang naping. Nanaing patuduhon tada semangat, tada haheheon, tada lasni roha, naikon pahehehon, paingoton sudi akahalak na porsea, di akapardalanan ni ngoluna. Molo di Advent na parjolo, di namamonay, di tao baru parhuriaon, ingot di akabona ni ngolum. Di Advent na patuluhon, semangat, las roham, di akapardalanan ni ngolum. Jalasada nama cayapit tutu, di dokon alasan, manang sidalian, manang alani lasni rohai, hola cada do didok, ala di tonga-tongam de batam, hola nido dangarong nasing. Engkau bersuka cita karena Allahmu di antaramu, tidak ada yang lain. Nothing else. Lauso doaka mang inang nanaing odol honota, tuaka sudut nau poso. Tarlumobi molosai di parmingguon jam 10, di huriata di HKBP Rawamangun. Say gumodangan, tumorop akan tua-tua, akan naung gabi opung, akan naung ubanon, si pata deba naung marnini, marminggu. Laos odo naing pasahatommu tu akapinoparmu ale akamang, odo na naing odol honommu tu akapinoparmu, tu sudu no posoi ale akainang, danga dong gogom dohot las ni roham, atik asing sian debata, holan debata sabing do nagabelas ni roham, danga dong. Laos ido na naing si parsiajaran nya kasuduk na poso, diragam ni aka pesta-pesta Natal, naung dipatu pamamuka siya tanggal 1 Desember, sa 1 Januari non margati sorin, asa unang gabi lipe, manang unang gabi mucat sian lasni roha di debata, diaka namasa di ngoluna, molo di warison, molo di podahon, parpestaon, lasni roha tuaka pinopar, sudu nau poso, tuaka generasi, unang asing dilapati pestai. Asa una kolam make up na narumikot, una kolan dress code narumikot, da kolan nuansa dia hita, da kolan parsurion narumikot,
dang penampilan narumikot alai lobi siani so tunggabe dung sidung di paiyas bohinay siya makeup nai dung sidung di tanggal pahean nuansa-nuansai dung saha di jabu dang be adong lasni rohana manang dung sidung edena di son dung sidung liturgina di son dang pardulik we manang ahay si pabayma na martangya ko martangyang marjamita ho marjamita patu pamadisi alay dang parsidoho biaw disi nabuhi do gabi sada tradisi parnatalon tradisi parpunguan maratfen dia segala macam alay dang behot dio jahanna nga haruar be Jesus ya pestai laos ido jut nang gabi hagagaur nya kapar pestaon molo dang disibe Tuhan Yesus nanaing didok tubuh hatta alay gabi abal matahe tubuh hatta ala ni snack ala ni si panganon gaor humaseksuk dang dapot dope gelekku dang adong dope bonok kutu jabu dang adong dope dia kana macam diwaricom matutui gabe songon sada tradisi alay unang lupa hamua kamanginang nalaho mangajarhon mamudahon dia do tradision narikot ala mulu diajarhon tradisi dijaga dengan baik karena tradisi yang semakin baik terbungkus pesan di sana semakin dekat dengan pesan semula ikonido mulu dijaga akaparadaton macay dinggat si tutu odo pungmu amang borum tulangmu mangulahi o pungmu mangulahi amang baom inang baom songonodo marhahormaton marhahomion ikot canggamdo inna nanaing majaga tonaido asatung apit tu poda naparjolo dang dia nasing lau songonido nang diaka ulaon parpestaon di parnatalon, di perayaan. Bila ini menjadi tradisi gereja, maka ajarkan tradisi itu dengan baik dan benar. Jangan menjadi trade edition. Jangan jual edisi ini. Alaniaha, go nuaing, dang huria be na mangaturhon parpestaon. Dang huria gareja be na mangaturhon songo dia pardalanan nilas ni roha ni jolma alay pasar nama glodok nama mall nama aka iklan di TV nama nagabe mangojar rohanya kapar pesta dohot aka pangalahona. Ibu-ibu, tren tahun 2021 rambutnya ke samping, kukunya panjang, nuansanya merah, biru, dan kelabu. Inna pasar, iutonon nadwi. Hei anak muda, sekarang trennya adalah dasi kupu-kupunya ke belakang, tumit sepatunya ke depan, dan bibirnya diangkat pakai lifter atau apapun itu, filler. Itu tradisi iutonon nadwi itu son. Gabi akan asa duruan nama Natal, Advent, dang betradisi tapi menjadi trade edition, not tradition. Alanido asataida tutu macay takas alia kamang akainang dia kapardalanan ni ngolu bolo diodolhon sonari malas ni roha las roham ninna holacada do situhuna ala dilabungmu de Batam. Dang adong asik siani. Mulo tatakas itu tu taringot tu buku sepaniaon bamacay latsi tu roha. Isiaka na tutu may-may madebata. Isiaka na makasiholi debata di nguluna. Nariko rohana na yung jono tutuhani jalan na yung paheheon ng uluna.
Holani jaha ibana buku Zefaniaon ala holat tolu bidu do mulai sa bidu sada ikon olo manete iluna. Alaniaha tutu namuruk do debata tu bangsa Israel. Namuruk do Tuhani ala di hadingganon ni ngolu nasida lumlam. Dang haro di hari koto bemanoba sada debata. Dang di hari koto bemanoba debata Jehovah ni Israel. Sito palangit dohot tanoon, di soba magana-ganaan, di hutom magaya-gaya ni akahalak na dilabong na sida, asasongon na beteng, asasongon na hebat, di buwam matu Israel, di buwam matu tano na miniahan na pinili ni Jehovah, lawinganan ni bangsoy, di buwam matu si akadebata sileban. Muruk madebata. Dang beate, dang tuau beroham. Ngatu akan nalohok na di pamatang miroham. Dang tuau bedi sobaho. Dang tumual ni hanguluad dohok mual ni las ni rohaibe roham. Alay tu si palas ni rohai na mati atem. Tu si nama pikirammu. Nga di pardebata hokobe akan na di portibion. Uhumok kumaho. Nina. Tuhan kita adil. Na adil do debatata. Ikon uhumon na doa kahasalan itu tu. Ujung na ipaluas debatama uhumani dalam bentuk ima aka itu tubi dalana tutur lomom tutur dia na pinikiramu na duminggan ida manang na ido mabuako mangolu do las ni roham manang ido hama magom ipaluas debatamay itu tun nasadatusan merdebata sileban itu tunan rohana tusan ipaloas debata ujung ngalau si mahama magona pasabam roham baen lomom ipaloas debata tong hasa haroida ipake debata aka bangso na asingi nalaho manguhum Israel jala lomar lomo-lomo matutuna sida masa ma aka pamusaon masa maaka hata na sosuman, masa maaka pertiga-tiga hepeng nama dubu, masa maaka pemerintahan na sohot di inganan na. Datot tusu sama bangsoy. Ipaloas de batasong oni di peidaida. Bay mahuida pe, alay tung nasoy kon campur tangan na udah, utotom majo nina de batang. Sauk matutu. Sega masudi. Alay di bagasan keadilan itu hata diaka hasal puon ni roha ng pangalaho. Tungso di paloas debatado bangso na pinili na. Bangso na nibahen na gabi bangso hahulungan na Dao toktong ujung na diapuli mamuse. Daong ba? Bangsok kudo hamu. Nga di dahamu tahe. Daong be ikaw mula na mahamu muse. Papungok kumamuse nina. Ido mulut tajaha mulai sian bidu sada satu bidu tulu ayat na pawaluhon. Sabutul lalu baluba dosude. Alay mulai sian ayat sia satu ayat 20. Apulapul nama cailas roha. Ido asahudok na kaning. Ise na tutu si tutu marat fen. Ise na tutu si hol rohana tu debata. Ise na tutu si tutu makarikoton hajonokon na tu debata. Molo di huton turpuk na sautikon. Iko gabelas si tutu rohana. Jalam lupa tuaka hinangalu ningoluna. Beringjo. Di ayat 10 pitui. Mulu sa isomal hita. Boleh ditampilkan ayat 17. Mulu sa isomal hita. Idok. Puji ma Jehovah. Marede mahita. Puji ma Jehovah, bae maparhinaloan, martopa mahwali jolma ali Israel ali huriana. Alayang go di ayat 10 pitui, apul-apul na sumurungi di dok. Di ayat 10 pitu. Boleh ditampilkan? Asara majahit ada, ise do di dok di sina marede. Asa teida macetakas, di apul-apul na macayuliing. Ramajahit ayat 10 pitu. 2, 3, ya. Ai Jehovah de batam do di tonga-tongami, ulu balang sileho tua do ibana,
marlasni roha situtu ibadah midaho, hohom ibana di bagasan haholongan ni rohana, marolopolop ibana mardongan puji-pujian midaho. Idajo. Bereng akamanginang, tung maredde marolopolop de bata, midangolum. Anggo na say laonok ka kita dokon, baga situtu nakanek tutu suara ni male choir, alay lobisyan uli ni edde munai do pe edde ni debata. Bereng jo. Mulo nakaning terkesima do jolma, au pe narohaku puti nakaning mabegesan agu tabuni eddeon. Hape torsai, dang adong edisi kedua narohaku biasanya bulu festival terdua dena. Lagu wajib do lagu pilihan. Ala ni tabuna. Nang akede tapi nakaning song leader holpu suara nama rede, pemusik petabu nakaning musikna, tabu suasana nakaning hohom hita namar mingguan madabu jarum habegean, lo bisiani malas ni rohani debata mangidang ulum marede. Tabu na yate, anggo na say somal tadok marede mahita dok rak suru-suruan, anggo sakadabu dido ikut debatado na marulupolo. Bihurang na. Mulo pola marede marulupolo idok tutu berarti nagok las ni roha namai. Nagok las ni roha namai manang dia penamasa. Di pasuang de batang. Di muruk ni rohana. Dang doho ibana. Hola di patata tatap tutu. Alai sonari dang behola patata tatapok kungulum inna de batang. Ikon pasuangok kuna mahomulak, pasuangok kuna magugum, idok duisi akan amekat pamalumoku, papungok kuna pinabali, bahenok kuna sida gabi puji-pujian, jalamar barita di saluhu tano haurahan nasida. Najolo rahaurahan na mangulu nasida, ba Israelon, anggo hatam, debatam, debata namora, nagugu debatam, bereng jo, ba nang mekatekat dohon waeng, anggo hatam Tuhanku baik, Tuhanku kaya, ba napugus doho, si parekela matahena sida dia kanasing, alay sonari di dok, o daong, paheyo ku namaho, buanop ku namaho muse, mulak tu hasangapo muali Israel, ido di dok debata tu nasida. Alay tak kasih muse nong pitor balik do muse malum nong pitor balik do muse denggan nong pitor balik do muse itor lawak kamu suni Israeli daw ingo da lausi do di parngoluon so tung lilu hita so tung lilu na porsea molo tarilui ibana martangi yang manangido ibana. Oh, aku percaya Tuhan Yesus yang penuh mujizat. Hape dungame dang pitor malum sahib mi. Duk sai amen yang pusi hoi luilum na martangi yang idak pitor suang sahib mi. Dang pitor ture sude ngolumi. Sotung pitor suku-cukum roham manang madok pargabus do debata. Daong, dangi. Alay didok na jumolo ison ima. Mulu dau hape debata. Hola manata natap. Dang doho campur tangan. Hola mabuah pikiraku doho lomok kuau. Nong madabutu uhuman ni debata doau. Alay sonari dang na manata-nata be debata. Ngaro ibana tutongatongaku. Pasuangon nama ahu. Dia campur tangan dalam hidupku. Sekarang dia tidak jauh. Dia tidak hanya tahu. Dakola parbino to bede bata alai nong niarahon na mangulukku. Idolas ni roha. Tutu si tutu. Laos ido akamang asamolo ganup minggu idok. Rap mahita. Maka tidak kon hata haporsea otai. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pergugo na sohatu dosan. Sito palangi doho tano. Maceta kasdo diajar hontu hita. Di katehismus besar Martin Luther didok buti. Aku percaya bahwa Allah yang maha kuasa, pencipta segala sesuatu,
Dialah yang memberikan segala yang kubutuhkan dan yang kuperlukan dalam hidupku. Dia memberikanku makan, memberikanku pakaian, memberikanku rumah, dan memberikanku pengajar yang baik. Tidak hanya itu, saya juga percaya bahwa Tuhan membukakan kebaikan bagiku melalui orang-orang di sekitarku. Lapatanna narodo debata patupa akka pabahenan na nauli marhiti akka halak na sinuruna. Dang persoalan nisi. Dang iko keluarga. Dang ikon hahaanggi. Dang ikon sawik sahuta. Ay sipata jujut halak na sotinada mabahen akka na denggad dinguluniba. Dalan ni debatadoy. Ido na naing tahasabapon tahalatson alea kamanginang. So tunggabe lari tahya kalas ni rohai. Molo didok rohata, molo disodo debata, basa songonong ngoluku. Ngalam matua au. Molo disodo debata, basa songonong geleku. Patakas da kamanginang da, dangi koroham doho pikirammu. Molo burjuho tutu martangiyang, burjuho mamuji debata, alay da nga pala saha tu hinalomoni roham akka pinoparmi, ikot jamotonom mudo denggan. So tunggabe martopak marlas ni rohan no nakapartenggen parjaha di sadan. Dohononan no tuho bereng madang adong lapatamu marminggu, dang adong lapatamu markur. Dia bereng geleng mi. Parkur honimu partangi ako geleng mo pesongoni. Bereng au. Partengge doau geleku sarjana S2 Au so tamma tawa pala SD. Dokonomu partang yang naburjuho para hari Kamis, para hari Jumat, tu para hari Sabtu. Au. Senin Kemis disi adong disi habis. Meren jo burjuni geleki. Inna kaparjahatian non. So tungiripuho ala ni gugum na patupahon na masa di geleng mi. Laos manang dohonomu butiba. Ngasay martangyang yaw niyan asa haru dinggam maperekonomian no boy sudi. Dang naso di patu debata nariko di ngolum. So tunggabi di parekeli koruptor huan non. Dohonon ni koruptori. Ulu-ulu nak pola marminggui ba. Bagar koruptori ba bereng manigudang do hepeng. Ho se marminggui ho so kepengmu. So tunginan no tuho. Unang tatap siya ni. So tung taripu. Molo tada ni natar pasu-pasu. Hapal madompe na. Kartu debit na godang maartana di Portibion, manang ture-ture sude, oh belum tentu, dangita dan inatar pasu-pasu naro debata tungolum daong. Sotung gabi ukuran namanginang, sotung marpakurangi lasni roham di pardalanan di ngolum akan nama saon, alay na rumikot, jalana pasti didok debata, hatana baga-bagana tiok maun. Halak Batak, malodo, didok do buti. Horbo sitiopo talina. Jolma sitiopo katana. Garu jolma tatiop hatana lemma hatani debata. Tiop mahatani debata. Baga-bagana. Tungbo hape ngolum nuaeng. Na ditatap jala sahalinay dakola dipatatap-tatap. Alay diarahon debatado. Sa guru tu hinadinggan panatapanna. Sa guru tu hinadinggan dia karencanana. Dangi ko pikiraku do rohaku. Di situ siya mulati honot tada kamanginang da. Mulu marsahit to akan na dijabu pihak di podomamu nuaeng saya martangyangi ho. So tungi doko dang na didongani debatau. Didongani debata. Manang nama huwan nuaeng persoalan ningulum so tungi doko dau debata sianau. Daong. Jonok do debata. Molo Jesus didok tu hal tu boru. Na di sumuri. Anggo na jolo at tong ina boru si boruan atu sumuri opung nami tu dulu sadui do manoba debatanin na alay ro Tuhan Yesus madok dang ikot tu sadui behamu di son na manuaing debata ay jono do tu roham do tu pamangammu hatana do uhum nai na jono do debata di lebung munuaing nang so diida ho nang so dipakilala hoko karena Tuhan tidak hanya sebatas perasaanmu. Tuhan tidak sebatas rasa-rasa manusia. Tuhan tidak sebatas dari pemikiran-pemikiran manusia. Debata dakolan sabatas parnidani jolma. Alani i. Dok mabuti. Atong.
Molo marsahi tau Tuhan, iberek ko jala ditatapo, saguru tulomom, dia mananaing masa hasangapom bumar hite-hite sahiton. Atong dia nanilomoni roham naing patuduoku, asa molo lamu disihi tagale, lamu disido tibul hagugo ni debata. Manang naing dohonot ta, molo songon nagale noaing Tuhan perekonomiakon, hubo torap doho tau. Atong patudu dia dononaing hati bulon mu siang ngulukon. Las doho parianak konomu amang inang. Itu yang menjadi sukacita sekali lagi ya. Jangan jual, do not trade your happiness, your joy with addition of the world. Unang gadisi, unang gatino ni, unang jual de batam do hapor siawmu. Unang alay tiyo magomos hatani de bata jala padan na naho tuho rap do ibana do ngulum. Amen martangya kita. Tutu si tutu narap doho tame HP Deportivion ale de bata. I doasa di pardalanan ni partikian na sarupa. Buy adong na mekkel, buy adong na sehat, buy adong na dinggan nguluna, nangakana asing petahe, buy do adong na marsak. Jalalubi siya ni, di patukko akan nariko di ngulu ni saluhut jolma, nasoporsea nang nasoporsea. Alani, tarlumubi matahe hami akahala namadok kami porsea tutuhan de bata. Tutuhan Yesus doho tutod di porbadia. Dangak kuhonon nami do petahetu diri nami. Napabahenan ni de bata do ngulu nami. Mulo marsik ka soring. Margati pe akalas ni roha arsak ni roha. Na marsal puro doi. Na jolo hiado hami marsak. Na jolo hiado hami marlas ni roha. Laus tujuluan ope ba say masa do songoni ala di Portibio kami alay sada na huboto hami takas na toktong do tutuho rap do hotami ay nga padamui ato ngali di bata di pardalanan ni ngulu namio dinarapo do hotami baurupi mahami sa guru tulomo ni roham asa tung unak kolan sa guru di ngulu nami di roha nami di pikiran nami akka ngulu nami gabi akapikiran doho nahu pikiri hami o jahan nilas ni roha. Dang beho gabi las ni roha nami. Mauliati matuhan. Mulu say saur ho dohot tami. Jala mulu say ganup mulak kami siap permingguan naing mulak kami siap permingguan non. Say didoko didopakon debatama buhina tuho. Nimudo atongi mahutio pami. Pasabam roha nami. Palacon roha nami. Tung di masa pandemi COVID nuaing nong 2 tahun na bagas matahayali Tuhan. Sayho mapatibulhon las ni roha. Dia akan nagali nuaing. Akan namarsak. Na dia pe na masa di ngulu na sida. Homa napatuduhon akadalat di ngulu na sida. Asa tung marolopolop na sida. Rapdo hoto ali Tuhan de bata namarede marulupulup ala mangida haholongami ima aka jolma na porseai lausong ni ma ali Tuhan mulu dihagaleon ni pamatang akadongan nami tung unang loas gali pakirimon nang haporseaon na ina nami nyonya siani par borusi hobbing amang situa herias huta barat. Dongan nami Reynaldo Aritonang. Ina nami Tinorita burusi majutak nyonya huta barat. Ina nami kesian na boru tapu bulun. Dohot utor mulia pajaitan. Suang songoni padapotan hutahayan. Na dirawat na sidanwaing di rumah sakit ali Tuhan. Tukoma na patamahon, na patongoton akagogo dinasida ng keluarga na merawat pe.
pos rohanami parhiteamu doi, akatim medis, si panganon si numon nang akaubat, asa sahat tu nasi dagogo nasi akoi. Suang songoni nang anggun boru manik, nyonya tapu bolon boru si majutak, tupal nainggolan, Benni Daniel marpaung, nyonya si marmata boru si mangucong, nyonya si tua marbun boru nainggolan, Ferdinandus tapu bolon, si tua SP hutasoit, Loise boru si regar, nyonya si mamora boru pajaitan, nyonya si ahaan boru si tanggang, Florida boru manalu, Las Maria boru pajaitan, Naomi boru si aturi, Adar si dabalok, KM si hombing, nyonya si majutak boru napitupulu, Dame Herlina si naga, nyonya si tua jena inggolan boru si lalahi, TP si majutak, nyonya TP si majutak boru napitupulu, nyonya Baster manurung boru aruan, maruhum tambunan, nang amanami uluan nami padita siburian, na gali tahealani parsahiton, tungho Tuhan na mangurupi, jalan pamalupon parsahiton, baorhon, tanggalhon so parbinotuan nasida panahiti siya pamatang nasida, asa suwang gogona mangula akaw laon na, akatanggung jawab na napinasahat muli tonga-tonga ni Portibion, asa buy rap marolopolop dohot keluarga na tahe, molo di loatcho akarwas ni Huriam sianda danak satu nama tua di nga nanomar saor dohot to na yung pasu-pasuom pay baruon mo, laos nasida pe, pay baru magogona dohot hay pason na. Asa tutikin na naing rorap hamidi nga nanon. Mamuji pasangapoko debata na marolopolop mangida akan na hinaholongan mo. Laos hupasahat hami ma, akaw laon nami, na dilawatso hula hami di tonga-tonga ni Portibion asa gabi ulaw na dinggani. Asa marhite ulaw ni tahemarlas ni roha hami, jaladakolak kami, alayak kadongan nami pegabe marlas ni roha, tarpasu-pasu ala diloatcho akaruas ni Huriami, akan naporseai saluran berkat, tanpa memandang status ekonomi na manaksongo dia pe, alay tahe roha pikiran na pinay barum, roha na marlas ni roha na nilehomi, na mangojar na laho akapatupahon na dinggan, positutudo roha nami di hatam doho di bagabagam, saut malas ni rohanami, dia penamasa di ngulu nami, alahodo Tuhan nami, Yesus si pangulu hami. Amin. Tauduti muse maredehita di bagasan las ni roha tapasahat pelean naumuli tuadopan ni debatang. Sadago arnau muli, siana sagoari, goari Tuhata Yesus, ido nau muli, goari Tuhaki, holani no endeki, goari Yesus do pamalum rohaki. Norohaku nunga sonang tondiki gormi do sinjataku
Goarmi Tuhaki Bolani do eleki Goarmi Jesus do pamalu rohaki. Si palua do goanu, sa palua tondiki, nasarate ni si bolis, ikol segabay no ni goarmi tuhaki, olani do endeki, goarmi Jesusi. Do pamalu rohaki Sai edehon magoana Dojo hati dakoni Ai masa hati tasogo Lau sumok patuhani Goarmi tuhaki Olani do endeki Goarmi Jesusi do pamalu rohaki. Tatangiakon ma peliatan ata papungon tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na ni lehon mi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-paso may jalaramoti. Asa huparhaseak kami pelianon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mado mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho tuna tuna harajaon dohong hagogaon roning rasa Saleleng ileleng
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohada midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amanami inanami saluhut na dongan saha porseaon narap marminggu sadarion suang songoni nang akadongan saha porseaon na mangihuton live streaming sudi aka parhubas di minggu jam 10 manogoton di tongani huriat HKBP Rawamangun pasahaton selamat hari Minggu, salam sehat.